Jrai New Free, bơni abih bang met wa khŏm dŭn ƀuôn sang, bơni tơ̆ng kơmơi kiăng đung hăng tơlơi yit lê biă, ră anai ta ƀuh lŏm ta, ƀing ayŏng adơi, met wa, plei pla tơña, rơkâo bruă kiăng djăl tơlơi rơngai. Anŭn yơh, lu mơnuih, mơ̆ kơ ruă rơwe, mơi ruă rơwe kơ wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, mơsĕ mơ̆ kơ tơlơi mơnuih đuaĭ kơdŏp tui čih anih Thái Lan. Đa tơña rơkâo bruă kơ tơlơi rơngai, hơpin ta rơngai anai. Hiư̆m bruă ta kaih, tañ mơ̆, ƀôdah kaih. Anŭn ayŏng adơi plei pla ah, kơmơi sĕ tơ ih mơ̆. Yua dah lĕ tơlơi hơdip kơ ta abih bang bruă brơi ta thâo kơ bruă ta ngă. Ta hmâo rŭng răng ôh. Anŭn yơh tŭ sa hrơi anai dơ̆ng gih jing lơ 7. Ta ƀuh laih. Hơdră kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai arăng iâu ñu nao ƀơi anih čar tač rơngiao, ruă rơwe kơ bruă. Anŭn ta kơsem lăng tŏ mơ̆n lơi hrơi lăm gih. Hrơi jing tlam. Pơ Việt Nam jing mơguah pơ Mi lĕ ta lăng hiư̆m pă. Ñu iâu wĭ ứng xử kơ tơm ƀing tơlơi tị nạn đuaĭ yua cộng sản tơjuă anŭn tơlŏm nao hrơi gih. Anŭn lu mơnuih lĕ yua hơget ta ƀu blah Yuan. Yua hiư̆m pă Mi. Tŭ tŭ jum nao kơ Yuan nanao. Mơ̆ hiư̆m ƀơi ayŏng adơi plei pla tŭ mŭt kơ Yuan mơ̆. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun biă met wa ah. Blung hlâo mơi bơni abih bang ta ƀar lŏn ala ƀing ih hmâo kơsem lăng. Ƀing ih hmâo tơña rơkâo bruă kơ tơlơi rŭng răng ƀơi tơlơi lŏn ala. Lĕ ană ƀuôn sang Dêga ta đuaĭ sui thun laih. Yua hiư̆m pă ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng đơi hiư̆m ƀơi kơ bruă lŏn čar, hiư̆m ƀơi bruă tơlơi đaŏ. Yua mă tơlơi anŭn yơh met wa ah, kơmơi kiăng tlaih čun biă kơ ayŏng adơi plei pla ta thâo. Anŭn ană Jrai pê ta kơnơ̆ng ñu thâo gah đôč, ñu ƀu thâo krăn ôh dua gah. Yua ñu thâo gah hĭ, ñu thâo mưč mač, ñu ñik ñak, ayŏng adơi met wa khŏm dŭn plei pla ta tŭ anih čar Mi dih. Tui hrơi tơm brơi, kơmơi hmâo mă video, pơpul mă bruă hăng tơlơi geh gal ană mơnuih, rơma djuai ania. Ơi mơduôt. Yua anŭn anai ƀing ñu ta ƀuh lah, jing ñu nao. Jing hrăp mă Yuan ƀiă đôč mơ̆ng anŭn Yuan anŭn lĕ Nguyễn Công Chính. Nao ƀơi anŭn yua tơm bruă tơ ñu dơ̆ng. Anŭn hmâo mơ̆n ană ƀuôn sang tơña kơ lĕ, yua lĕ hiư̆m ƀơi. Ƀing anŭn sui thun thun laih, laih dơ̆ng mục sư hin sui laih. Ñu dŏ ƀơi Mi lĕ hiư̆m pă Nguyễn Công Chính phrâo nao 2007 đôč. Plei djă bruă prŏng. Nguyễn Công Chính, mục sư hin lĕ ñu ngă phó chủ tịch đôč. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi plei pla. Kâo ƀuh tơlơi anai. Abih bang bruă anŭn lĕ yua tơlơi đaŏ. Bruă hiư̆m ñu Nguyễn Công Chính, ta thâo laih ñu mă bruă kơ Yuan. Ñu Yuan ñu pô anai yơh. Pơ gah tơlơi đaŏ ta lĕ, tui wa Brin. Mục sư hin, tơlơi ñu gah tơlơi đaŏ, ñu pơgơ̆r tơlơi đaŏ truh pơ anih čar Mi lĕ tar ƀar thâo. Pơ tơlơi ñu pơala đại diện brơi tơlơi đaŏ. Anŭn ñu nao pơƀut anai hiư̆m pă ñu hmâo yap mă djuai ania anŭn lĕ kiăng nao hĭ pơdah hĭ abih bang bruă. Ñu nao anŭn lĕ jing Yuan iâu anŭn tưởng nhớ. Pơhơdơr kơ lĕ tơnap tap čar Mi dih jing ƀuh mơ̆ kơ tơlơi pơhơdơr kơ lĕ čar Mi kơ tơlơi ling kơhan blah ngă tơlơi djai brŭ anai dih. Tơlơi pơhơdơr kơ sem gru anŭn kơ čar Mi. Ƀơi ayŏng adơi plei pla ta ih ta ƀuh laih, tui mục sư hin. Laih dơ̆ng, ơi mơtuôt, rŏng anai. Laih hlŏng, lu lu mơkăn dơ̆ng. Ayŏng adơi ta anŭn nao lĕ kơ tơlơi mơtah đĭ, tơlơi gum gôp anŭn. Mơ̆ng anŭn mrô sa, kơmpŭ tơlơi phiăn lĕ, dŏ čar arăng ta kơmpŭ kơ sem gru, čar Mi anai yơh. Kiăng pơtlon dơ̆ng, adoh kơmpŭ kơ sem gru Đảng Cộng Hòa. Ta tlâo dơ̆ng, adoh kơmpŭ sem gru Dêga. Anŭn ta ƀuh lĕ mơi pơdah mơ̆n anŭn. Anŭn lu tơña ta hơbơi biă anŭn ngă bruă ta biă mă, ayŏng. Anŭn met wa. Anŭn kơ lĕ abih bang bruă brơi ih dŏ lăng. Ngă bruă ƀuôn sang sem đôč. Yua hơget Y Duen Ƀuôn Dap ăt sem gru anŭn mơ̆ anai yơh. Pơ mục sư hin, ơi mơtuôt ăt mục sư, sem gru anŭn mơ̆. Ñu mơ̆ ñu plih sem gru mơkăn. Ƀu hmâo ôh. Yua tơlơi anŭn yơh, tơlơi Yuan pian đấu tranh ñu lĕ ñu chiến lược ñu phara phara. Đa ƀuh tăm anai rup đa đăng đĭ ƀuh ƀing anai kơ Yuan lăng bĕ, ta dŏ mă bruă tơngan Yuan. Anŭn lĕ đa. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ, lĕ ngă hăng Yuan anai hmâo rup anai, lŏ kơ săč mơi kơčơ̆ng lĕ dŏ ngă hăng Yuan, dŏ hăng Yuan mơ̆n. Anŭn ta. Tơm ƀing ayŏng adơi bình luận anŭn mĕt wa. Kâo ƀu lĕ pô ôh, ta ñu ta ƀuh video, ƀôdah ta ñu ih lăng mơ̆ng Facebook ñu bình luận ih thâo yơh, pô ƀai pơhiăp mơsĕ anŭn. Tui kơ mơi pô ră anai, mơi mơdah anai lĕ, tơlơi yơh tlê, ƀu djơ̆ pơkah mĕt anai, ƀu hil mĕt dih ôh, wa dih ôh. Abih bang bruă kơ mơi lĕ jing ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi djru, abih bang ayŏng plơi pla, plơi pla. Ƀu djơ̆ ih nao tơlơi Yuan ôh ñu klaih. Yua ră anai lĕ ană brơi, ană bơnai ƀôn sang Đêga ta tar ƀar lŏn ala lĕ ñu dŏ kơtŏk ai. Thâo kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ djai či. Đa đa ih ƀuh mơ̆, hmư̆ hĭ. Mục sư Hin dŏ klŏm ban hĭ ƀu kiăng nao iâu laĭ, ƀu kiăng ngă tah, ƀu kiăng gum gôp tah. Hmâo lĕ mục sư Hin dŏ pơ adih. Anŭn yơh. Mơ̆ng lĕ nhân quyền, hmâo lĕ nhân quyền quốc tế ta ƀu kiăng ngă tah. Ai Liên Hợp Quốc ngă. Kơđi djru ƀơi kơ ta. Ƀơi anŭn anai ta soh mơ̆n ƀă. Bruă ñu pơ Mi dih ñu ngă bĕ ñu bruă ñu ai ñu. Ñu mơdah đĭ kơ bruă lŏn ala mơ̆n. Pơ ta pô anai hiư̆m pă ta ngă, ta gum gôp bĕ ta. Ih gum gôp kah, ih dưi ngă. Lĕ ih ƀuh lợi dụng hăng anai ƀôn sang ta lu Yuan pia lợi dụng tôn giáo, lợi dụng nhân quyền. Yua kơ kơ mơi ră ruai lợi dụng tôn giáo, lợi dụng nhân quyền anai. Anŭn brơi ih sem klă ƀuh pơñen. Ră anai ƀuh ta anai, ta ƀu dưi ngă ôh, Yuan lu ƀu mă, Yuan rơgơi, Yuan mă prăk lu. Yuan thâo pơlir mă lah, ta ƀu dưi ngă kơ ñu. Kơnơ̆ng anŭn hơdră Ơi Adai đôč dưi ngă. Anŭn tơdah ih hmư̆ sa gah anai ih lĕ djơ̆ ih ayŏng adơi mĕt wa. Samơ̆ ih lăng bĕ. Ƀuh yơh. Ñu hmâo lĕ ñu lĕ thâo Ơi Adai, jao Ơi Adai ñu ƀu ngă ôh. Ñu ƀă Ơi Adai djru mơ̆. Ơi Adai ƀu djru ôh ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn lĕ abih bang ta hơdip lŏn ala ta khŏm ngă. Ih anăm huĭ kơ ñu lu, ih anăm huĭ kơ ñu kơtang, ih huĭ bĕ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng mơ̆ ih huĭ Ơi Adai hiư̆m pă, ih khŏm kwưh kơ kâo, ih khŏm ngă. Anŭn kah ih thâo djru, thâo gum gôp, anŭn kah Ơi Adai thâo djru kơ ih. Anŭn kâo hmâo mơnuih dăng mơnuih ră anai. Lu ƀu mă, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam. Lợi dụng cái tôn giáo sosial. Mplư hăng tơlơi đaŏ đôč. Ñu pô ñu ƀu ngă ôh. Tăp năng ƀuh čô ah, ƀuh mơ̆n ah, ƀuh ayŏng ah, ƀuh adơi ah. Tơnap tang pơmă arăng ngă ta lah. Ta ƀu dưi ngă ôh, kơnơ̆ng ta jao Ơi Adai bĕ. Ta ngă ta djai lah, ñu ta djai lah ta ngă ih ƀu tlĕ ngă. Samơ̆ ƀu thâo ôh mĕt wa, ôh, yua dŏ plơi pla. Tơlơi ih ngă anai yơh pô hơdip. Anŭn yơh. Pơhiăp Ơi Adai ñu ƀă ñu lĕ, hlơi răk rông pơhiăp, hlơi răk rông drơi jăn, sơrưng ngă hĭ, hlơi yơh pơrai tơlơi hơdip ñu čơmŏk lĕ. Ih ƀuh. Yua kơ anai kơ ñu ƀu hmâo tơ anŭn. Hlơi či pơngă hĭ tơlơi hơdip yua ñu hăng tơlơi đaŏ. Lĕ Ơi Adai či brơi lĕ tơdah ñu hlơi răk rông tơlơi hơdip ñu či lui. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang bruă ta khŏm ngă. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, ôh Ơi Adai kâo tlaih mơ̆ ôh mĕt wa. Ôh Ơi Adai. Khŏm ngă. Anŭn ta pơkơnăl kơ lĕ abih bang hơdip lŏn ala anai, ta ƀuh lu mơnuih. Tơpul ta lĕ, nao sang hră yơh ƀôn sang, lu mă nao sang hră. Pă jơlan, pă hnoh čroh anai nao hrăm hră. Samơ̆ ƀiă ñu yă bruă hiư̆m pă, tơ pơplông hiư̆m pă, tơ ƀiă đôč, tơ klâo čô, tăp năng dua čô, tăp năng čô đôč. Ngă khua, ngă nai mĕt wa. Yua pă anŭn, yua mơ̆ng tơlơi đing anai yơh. Bruă kơđi čar anai mơsĕ mơ̆n. Hơnai ƀuh ƀing kru anai, dua klâo čô ƀiă đôč. Ƀu hmâo mơnuih lu ôh. Lu kơ hngah. Lu kơ đuaĭ glaĭ Việt Nam. Lu kơ pơčut tơdruă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi đaŏ. Ta khŏm thâo krăn mĕt wa. Yua dah rơnŭk ta anai Ơi Adai brơi tơlơi đaŏ. Ta thâo krăn. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo bruă mă. Ta anăm tuh kơ Ơi Adai, Ơi Adai ñu trách nhiệm ñu, ñu jao, ñu wai lăng ta, brơi yang hrơi, brơi yang blan, brơi angin sa jua. Brơi ta ñang pral, ñu pơkơdơ̆ng yang sat. Trách nhiệm kơ Ơi Adai, ñu bruă ñu hăng yang sat đôč pơgang ta. Anŭn ih ƀuh laih tơlơi hơdip mơnuih ta, ră anai ƀơi lŏn ala anai. Yang sat ñu plư, ñu kơ̆t ñu plư, ih kiăng mă prăk ñu khŏm plư, tơlơi prăk ih kiăng bơnai ñu plư, bơnai. Samơ̆ yua kơ Ơi Adai ñu ƀu khăp lui wai ngă pô anai mơ̆n. Tui Yôp, ih lăng Yôp, ih thâo yơh. Hră tơlơi pơdah, hră akhan Yôp. Hlơi pơdjai ană dăm dra, Yôp dăm gơnam hlô mơnơ̆ng pui mơnŭ. Ñu rơteo mơ̆ng Ơi Adai brơi. Anŭn kah ñu dưi ngă mĕt wa. Ih ƀuh, ăt či ngă Ơi Adai mơ̆n. Pơ kơ ta ră anai hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆n. Anŭn kâo ruai kơ čŏp dong. Ñu ruai ƀơi Ơi Adai, yang sat anai čŏp hiư̆m pă. Ñu ruai ƀơi Ơi Adai, ñu lĕ tơlơi akhan kơ. Ñu lĕ ơ Ơi Adai, ih yua ñu brơi ñu mdrŏng anai ñu đaŏ ih. Ih ƀuh. Tơdah ih mă ñu rin ñu ƀu đaŏ ih ôh. Ih brơi pơ kơlông ñu, hiư̆m pă. Ơi Adai brơi, čơ̆, ih ngă wai kơ ñu, ih anăm mă tơlơi hơdip ñu. Mơ̆ng anŭn tăm tơlơi lông lăng, rơmô rơtuh, kơpal rơtuh, aseh rơtuh, pui mơnŭ rơtuh, djai djai abih, wăn ană đam ană dra ñu. Tơ bơnai ñu lĕ, ơ Jôp, ih lui wai đaŏ Ơi Adai ih. Ih ngă yang wai, ih mơtlaih tơlơi ruă ih. Ñu ƀing kơtal pơruih ñăm, djăp jang drơi jăn tăp năng leng hla rơpang leng hla, mơtơi đih. Bơnai ñu pơhiăp anai hiư̆m pă ñu lĕ bơnai ñu. Ơ, čeh hla rơpang, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Ih anăm plư kâo. Kâo tơbiă mơkăn amĭ kâo ƀu hmâo brơi, ƀu hmâo săk ôh, hmâo prăk kăk ôh, tơbiă lu, tơbiă amĭ kâo. Dah hiư̆m ƀơi Ơi Adai brơi kâo ñu lĕ. Kâo tơbiă tơbiă amĭ kâo mơsĕ kâo glĕ, kâo anŭn mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anŭn yang sat ñu thâo lĕ glĕ ôh jing. Anŭn yang sat ñu thâo tŏ mơ̆ng anŭn yơh. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ñu hiư̆m pă. Rông pui, hroh pui, rông pui, hroh pui, rơbăn, rơpâo, rơtuh, rơpâo, anai yơh. Tơlơi pui, dram gơnam hlŏng lar. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn ôh abih bang bruă ta khŏm ngă, ta khŏm kơnang. Ta anăm ngă ôh abih bang bruă ta huĭ kơ arăng lu, huĭ arăng rơgơi, huĭ arăng thâo mơ̆.